driver are holding hands, pulling this motorcycle. Kita ada bensin? You're kidding. You are kidding me. This is pertama kali ini. So I am riding on this motorcycle while poor Gusti is driving. Sungguh, benar-benar. Really? Come on. You guys are gila nuts crazy. Okay, we made it to the gas station. Sawa? Bensin habis. Habis? Bagaimana ke sini? Dikerek. Berapa harga? 3.000 rupiah, which is about 35 cents. 35 cents for that. Di sini coba beli gitar tapi barangkali terlalu mahal. Jelek sekali. Ini berapa? Ini 200. Yang 200? Masih akan nanggung. Bising nih nyanyi nih. We're not talking about makan, we're talking about beli gitar hari ini. Harus sedikit menyanyi atau this like video bosan, membosankan. Sekarang minum ya. Apa? We're not talking about minum, we're not talking about makan. Lupa your perut for a minute. Think about other things. Just sedikit saja. Come on, you guys, come on, membantu. Bantulah. Si batu gelang, gelang sirama. Mari pulang, marilah pulang. G'day. G'day. Get yourself in. Berapa lama teman Meme? Teman Meme berapa lama gimana? Di Gambo, di Lovina. Sudah sedikit lama. Akan berteman Meme. Selamanya. Selama-lamanya. Sepanjang masa. Sampai mati. Sepanjang Sungai Ciliwung Meme. Sepanjang Sungai Ciliwung. And what about lagu bahasa apa? Aku bahasa planet. Bahasa Bali. Bahasa Bali is okay. What else? Bahasa Indonesia. Makan. Orang Bali always lapar Meme. I know that. Ya, Meme. And I have spent more money feeding you guys. Bilang gini, bilang gini, Meme sungguh nawang. Sungguh nawang. Tahu. Meme sudah tahu. Meme sampun uning. And somehow these spoiled brats have talked me into buying lunch again. You better play songs for me. Slow down. Come on. Get to it. Hello. Hello. Halo. Sibuk? Sibuk sekali. Stuff it in. Just stuff it right in there. Ini namanya Gusti. Yeah, good. You could look at me. Calling Lucu here. You can always count on him for Lucu. Mengapa makan sendiri di sini? Ya, lahap. What? That? Ya, what? Okay. Now, Meme harus makan karena Meme pelan-pelan. Suwe sampun beli mengatosan walesan surat adine kadira segambang kena baline buka makan tanpa cantel. Saat ini janganlah cepat berlalu.
Meme sedang mandi di sungai di selat Gambuh. di Gambuh. Little bit about here. Dia menyuci keteknya No. dan membasahi rambutnya kayak buaya. Ini kayak menggelepar, kayak buaya. Dia memakai sampo sunsil. Dia memakai sampo sunsil hitam. Kayak tain temlek. Dia kelihatan sangat senang. Rambutnya daki sampai tidak mau Keluar berbusa. busanya. Sungai ini lebih baik daripada kamar mandi Indonesia. Dan Mi Pepak Ketut menatap Meme dengan tajam. What's the difference? Ya, lihat Meme dulu. Lihat mandi sama bagus. Dia mencuci pakaiannya. Ini ada 3 orang manusia sedang mandi di Sungai Gambuh, tempat di mana Putu Molo dan kawan-kawan berasal. Nah, ini juga ada teman dari Batu Lantang. Dia namanya Gusti Ngurah Kenceng. Meme lagi apa ini Meme? Lagi ngapain lo? Meme mandi katanya. Air mengalir dari selatan, dari gunung, air yang sangat suci sekali. Jadi Meme menggunakan batu seperti orang-orang Bali pada umumnya. Meme mau menjadi orang Bali yang sempurna. Untuk Meme belajar bahasa Bali. Lagu Bali ke lagu Indonesia. Semoga tahun depan bisa. And there's my biker boy. Transport job ini termasuk harus bantu Meme dengan semuanya. Harus bekerja sepanjang hari, tapi masih senang. Keliling? What? Sangat nganjuk. I know. Mengapa tadi malam pesta? Mabuk? Mengapa? Tidak mabuk, sibuk. Sibuk apa? Malum. You have to have entertainment when you work. Nobody can just work without music. Sederhana, sumur, semer, tali jemuran, tali jemuhan, terbuat dari batu bata, nganggon, batu batu. Hati saya berdebar-debar, jantung tiange ngebor. Keras kepala, tendas beton, enak, jangan gadi. Penumpang, peron yang encen, rame, ruang tunggu, tongos, ngantiang, tunggu, ngantiang. Nyen ke Ngurah aja ke target mai ke Gambuh, uling dijer, ngurah uli Batu Lantang dekat Petang. lakar ngalih nyen. Ngale Molo aja ke Didang uli Gambuh. Ken hortane tuh. Ortane tugasnya kan dia melalui ngalih cewek. Iya nepuk cewek uli Gambuh, dadanya ya kan melalui mai gitu. Aku deh lah Panak bapa mare ngelapana aukod. Undang nyenani ngempu panake bapane nyen ngempu. Ane ngempu ne be ngurah ngempu petang-petang. Apa ke suba ada ane mekurunan? Ada ane mekuranan tapi ane kalian maluan payu sebab jegegan do ane ne macul bodoh ya bodoh. Mana nyoman koran kaya nih? Me bengu bone apa tua kengkenan do. Uli pidan iya gelem. Molo gelem muling sepidan be stres di rumah sakit jiwa nih. Laughing time. Okay. Anybody else? Hey, what did he say? What's so funny? Guru rawuh ngeranjing ke kelas. Para sisyane nyape ngatura panganjali. Om Swastiastu. Pepelajaran napi mangkin. Quiet on set. Mangkin pelajaran bahasa Bali. Mangkin alit-alite dado sampun budal. Ngucapang parama santi. Om santi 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 om.